oleh guru kita, yaitu Kiai Haji Muhammad Ali Mardhala. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma syaa Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma syaa Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma syaa Allah, ma kana min ni'matin famin Allah. بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي جعلنا من المؤمنين. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد المرسلين حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم حبيب رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة يسري سرها في جزئياتنا وكلياتنا وتظهر بركاتها في حركاتنا وسكناتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومحبيه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واهدنا والمسلمين إلى الصراط المستقيم بجاه النبي والآل والأصحاب وجميع مشايخنا آمين. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال جل جلاله وتعالت عظمته: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة، ومن أنفق درهما في مولدي فكأنما أنفق جبلا من ذهب في سبيل الله تعالى. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: أدبوا أولادكم على 3 خصال: حب نبيكم وحب أهل بيته وتلاوة القرآن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Yang ulun hormati dan yang ulun muliakan para habaib, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh-tokoh masyarakat. Yang ulun hormati dan yang ulun muliakan bapak-bapak, ibu-ibu,
saudara-saudari, wabil khusus grup Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam serta rombongan yang ulun hormati dan yang ulun muliakan. Terima kasih ulun ucapkan kepada pembawa acara dan sekaligus panitia penyelenggara Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam di Musalla Nur Sa'adah ini. Maka dalam hal ini ulun banyak-banyak mengucapkan ribuan terima kasih. Jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan dengan acara peringatan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya kepada kita semua, dan mudah-mudahan dengan diadakannya Maulidir Rasul ini menambah-nambah ilmu yang bermanfaat kepada kita semua, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Mudah-mudahan kita diluaskan rezeki yang halal, terhindar daripada bala dan bencana. Dan mudah-mudahan kita menjadi orang yang hidup beriman, mati beriman sempurna, husnul khatimah. Akhir umur kita dapat mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan barakah dan syafaatul uzma dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin amin Allahumma amin. Marilah kita selalu mengucapkan alhamdulillah wa syukrulillah, karena dengan anugerah Allah, rahmat daripada Allah, taufik dan hidayah daripada Allah, dan diberikannya pula kita kesehatan, keafiatan, panjang umur, sehingga kita kembali merayakan, mengagungkan, membesarkan maulidnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat dan salam tak lupa kita haturkan keharibaan junjungan kita, kekasih kita, penerang hati kita dan ikutan kita, serta orang yang bakal memberi syafaat kepada kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada keluarganya, para sahabatnya, istri-istrinya, zuriatnya, ahli baitnya, dan orang-orang yang mencintainya, serta orang-orang yang selalu mengikuti jejak langkahnya dari dulu hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, tadi sudah kita sebagaimana yang disebutkan bahwa acara tadi didahului oleh pembacaan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dibacakan surah Ummul Quran dan beberapa ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Nah, adapun ulun ini sekedar mengabulkan hajat daripada panitia penyelenggara. Mudah-mudahan apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jalsidin man qadha hajata akhihil muslim qadallahu hajatah. Barang siapa menunaikan hajat saudaranya yang muslim, insya Allah nantinya Allah menunaikan hajatnya pula, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Itu saja harapan ulun, mudahan Allah mengabulkan hajat ulun dan hajat pian sabarataan. Adapun kisah Maulidir Rasul, insya Allah pian hafal aja sudah sabarataan. Kenapa jadi dibulik-buliki? Kenapa? Nyaman bilanya dibulik-bulik itu nyaman. Mun kada percaya takun akan jalan ibu-ibu. Nyaman dibulik-buliki itu ya Allah. Cuman ini 17 tahun ke atas bang nengeh. Ujar Habib Ali, wala yumallu takraruhu bi kasrati tardad. Wala yumallu, tidak bosankan. Takraruhu, mengulang-ulangi namanya ataupun sejarahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mau dulak.
Jika maja makan nasi dulak lah. Dulak kada? Makan pentol dulak kada? Kada. Apalagi nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang termasuk an-ni'matul kubra, nikmat yang paling besar adalah dengan wujudnya, adanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi kita disebutkan orang-orang yang pertama kali diciptakan adalah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana yang disebutkan oleh Nabi kita, qala ya Jabir innallaha khalaqa qabla al-asya' nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri. Bahkan awal-awal yang diciptakan Allah adalah yang disebut nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nurnya, jasad beliau belum lagi. Nur sidin tadahulu. Kuntu awwalan nabiyyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'si. Adalah aku, ujar Rasulullah, orang yang permulaan daripada makhluknya Allah subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi paling penghabisan daripada nang diutus oleh Allah menjadi Rasul. Nang diutus pertama adalah Nabi Allah Adam alaihis salam. Nabi Adam ini lahirnya kada di bumi kada, diciptakannya kada di di mana? Di Binuang lah. Di mana nang? Di dalam dalam surga. Dalam surga. Dalam surga luar biasa fasilitas-fasilitasnya. Tapi walaupun fasilitas luar biasa di surga, amun kadada sang pendamping rasanya Hawaii surga. Ya, nah lalu diciptakan As-Sayyidah Hawa. Pilik Nabi Adam. Melihat di pintu-pintu surga di tiang aras bertulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu Nabi Adam bertakun lawan Tuhan, Ay Rabb, hal khalaqta khalqan akrama minni. Wahai Tuhanku, adakah pian ciptakan makhluk nang lebih mulia daripada ulun? Adalah. Karena sidin sudah melihat tulisan La ilaha illallah Muhammadur, pasti ini orang hebat. Ya, pasti orang setelah nama Allah, nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi, sedangkan orangnya belum ada. Siapa ini? Nah, ujar Tuhan menjawab, na'am, ya. Ada yang paling mulia, khalaqtu min dzurriyyatika. Aku ciptakan orang tersebut daripada zuriat engkau juga, wahai Adam alaihis salam. Siapakah dia? Kada lain adalah Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi secara jasad Nabi kita adalah keturunan daripada Nabi Allah Adam. Adapun secara ruhaniyah Nabi kita nang paling ana abul arwah wa Adam abul bashar, ujar Rasulullah. Aku bapak daripada segala ruh. Siapa aja? Wa Adam abul bashar, dan Nabi Allah Adam adalah bapak daripada manusia, bapak daripada jasa. Sebab seluruh sesuatu terbitnya daripada nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana syair rombongan tadi, apa aja? Nurul Mustafa, Nurul
المصطفى منبع الأكوان منبع الأكوان نور المصطفى نور المصطفى الأكوان ملأ الأكوان Nur Nabi Muhammad Al-Mustafa Mala al-Akwan memenuhi segala alam semesta. Bahkan manba'ul akwan sumber daripada segala alam semesta. Bahkan sirrul akwan rahasia seluruh alam. Bahkan hayatul akwan hidupnya daripada segala seluruh alam semesta. Ini besarnya, agungnya, mulianya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nurun ala nur. Nurun ala nur. Cahaya melebihi daripada seluruh cahaya-cahaya yang ada di muka bumi ini. Cahaya matahari kalah dengan nur Nabi kita. Cahaya bulan kalah dengan cahaya Nabi kita. Kalau bulan purnama tarangnya apabila? Hanya bulan tanggal 14, 15. Sudah tanggal 20 ke atas, mana bulannya lagi? Ini sudah tanggal 26 Rabiul Awal, mana bulannya? Tapi kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siang dan malam wajah beliau tuh berseri-seri. Siang dan malam disebut nama-nama beliau. Orang ada bepada oh bintang, oh bulan, jarang tapi kalau nama Nabi kita siang malam non stop orang menyebut nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama dalam sholat 5 waktu. Kalau tidak bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hukumnya ada soh sembahyangnya, ya kah? Munnya kada membaca sholat. Nah ini agungnya besarnya Nabi kita. Di luar sembahyang membaca solawat hukumnya sunnat kepada kita mazhab Syafi'i. Wajib sudah, nang sunnatnya dibanyaki. Dan banyaki basunat nangnya biar kupung. Banyaki basunat. Ujar Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa menghidupi ia akan sunnahku faqad ahabbani maka sungguh mencintai ia akan daku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah dan barang siapa mencintai ia akan daku niscaya adalah ia bersamaku di dalam surga. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nah, apa sunnah Rasulullah? Di antaranya sunnah Rasulullah adalah meratakan shaf. Alhamdulillah bakurang sudah COVID-19. Ya Allah, asalnya kita beranggang sembahyang Jumat, ya Allah. Beranggang. Kenapa ada seton beintalo? Biar berapatkin seton, kan seton ini keluar masuk di rongga-rongga kita, di muntung kita, di hidung kita, di telinga, di aliran darah, di hati kita. Itu bisa setonnya. Hati kita itu amunnya kada syaiton masuk malaikat. Jadi rebutan hati kita nih. Nah, mun kita banyak lalai kepada Allah, ya kan? Lupa kepada Allah, maka mudahlah syaiton masuk. Jika entah makan kada bismillah, kada ingat di Tuhan. Apa kabar? Syaitan tuh beimbai masuk lawan kita menyuap makanan. Makan pentol berdiri-diri. Bismillah kada berdiri pulang. Rasulullah kalau makan sini mesti berduduk. Jangan berdiri. Kenapa? Ada paman pentol himung bandar.
Mbah kada sing kanyangan. Ya kalau pasti nukar pulang. Nukar. Coba bawa beduduk, bawa bismillah. Paling sesusuk, secucuk anu pentol ikam ampeh makan. Palaran ngelo duit. Inya bismillah tadi. Kanyang nengnya bilanya bismillah. Makan nasi tah biar tunggal suapan aja. Ya kalau asal bismillah kanyang. Minum bismillah kanyang dan kada kahausan. Tapi kita apabila kita hendak melamakakan syaiton, jangan bismillah. Balamak tak. Inya umpat juga makan. Tapi munnya kita makan bismillah di rumah kita kah atau di tempat manakah, syaiton kada kawa umpat makan. Nah, syaiton kada kawa umpat kita bismillah. Nya kada wani ketika disebutkan nama Allah Subhanahu wa taala. Makanya mendengar orang bang napa jar? Syaiton buka takantut-kantut. Ada waninya menang Allahu Akbar. Buka syaitan. Tapi limbah tuntung bang, bapara pulang, inya kamu sholat. Apa kan anakan dilanggar, geruai membawa handphone, itu himung pada syaitan. Orang bahari kan ada bawa handphonean, kalanggar ya Allah, handphonenya kan ada bang. Orang ini ya Allah, di mana aja membawa handphone. Bagus saja bang, mun ada perlu ya kalau mun kada perlu apa handphone. Ini terutama kananakannya. Kasihan duit tinggal nukar kota. Kesan main apa tak? Game-gamean aja ya Allah. Kemos-kemosean. Nang disebutnya Upin Ipin. Nah, jaga anak-anak kita jangan sampai gawiannya itu nang banyak sia-sia. Sekarang kita Indonesia bukan hanya krisis ekonomi aja, tetapi krisis moral, krisis akhlakul karimah. Bahari kita tahun 80-an, tahun 90-an di Martapura itu, babinian nang bujang-bujang itu jarang bakal luar rumah. Babinian nang bujang itu jarang kita melihat nang kada baserudung, nang kada bajilbab jarang. Nah, maka mun membuka kepala ya kalau berarti membuka aurat. Bilanya membuka aurat berarti dosa. Nah, dosa munnya kada bertaubat apa kabar? Mati di dalam maksiat. Nah, bebinian bujang-bujang Allah babuka rambut kepala babuka. Laki-laki nang halat melihat tuh haram membuka aurat ngarannya. Nah, coba kita hari Ahad tah hari Minggu rajin seruanan ya Allah. Nang bujang-bujang membuka kepala, pakaiannya serabat harang pulang, dilihati dosa, ya kalau kada dilihati mubazir jar, aduh, nasib kita di akhir zaman ini ya Allah, anyar membuka mata dosa di mata, dosa di telinga. Ya kan? Makanya ini boleh dikatakan seruan itu boleh dikatakan ada wajib lagi apabila ada nang maksiat. Contohnya tadi babinian nang bujang-bujangan babuka kapala, maka menyambut orang pulang nang seruan nang bujang-bujangan itu. Apa ya kalau kadang-kadang pulang seruan tuh duduknya
Kada belain mestinya lakian juga, perempuan juga. Ulun bisa juga seruan lah, ulun sorongan. Apa? Bangko kada ada terpaksa, tetatelon bini orang di bapak. Terpaksa, tetate. Bayar kalau di bapak. Nah semestinya nang mau undang nih paham, ini spesial laki-laki, spesial perempuan. Ulun keluarga di Martapura, itu bang, spesial yang laki-laki juga, perempuan. Nah, sudah tuntung makanan aja pulang kan apa-apa. Bimbay buliknya, bimbay pemaraannya kan apa-apa. Cuma haratan makanan tuh nah jangan bercampur. Itu ngarannya haramnya tuh aridhi, mendatang. Haramnya tuh hukum haramnya tuh mendatang. Nah, ini syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memegang syariat di akhir zaman tuh ujar Rasulullah bagaikan memegang bara api. Ada nyaman, ada gampangan dia hidup di akhir zaman ini. Duduk di pesawat aja ya Allah, kayak apa? Kadang-kadang kita tetap lawan orang lain ya Allah. Pramugarinya aja. Dikira liput mana bawahannya, sakanya bebelah. Babelah bawahannya itu ngapa? Kaletan landau. Landau kesebelasan. Iya juan itu tak. Ya Allah. Jadi arwah guru sekumpul bahari. Ya Allah. Ketika orang bertakun lawan Sayyid Muhammad bin Amin Al-Qutbi mengenai zaman sekarang nih, berapa puluh tahun sudah zaman Sidinto? Sekitar tahun 80-an itu, berarti 40 tahun lebih sudah. Ujar Sayyid Amin Qutbi, hadza zamanus sukut waluzumul buyut warridha bil qut ila antamut. Ini zaman sekarang ujar Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi, banyaki badiam aja, jangan banyak bepander. Bilanya banyak bepander, nah khawatir kita kalau pina tepander nang tidak layak, tidak pantas. Atau pander nang orang tersinggung, parang cagarnya. Waluzumul buyut, dan melazimi di rumah-rumah aja ujar Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Banyaki di rumah, keluar rumah kecuali perlu. Ini terutama bebinian-bebinian nih Allah. Keluar rumah tuh kecuali perlu. Maka mun bebinian keluar rumah sambil baharum-harum. Nah, mencium bau harum itu laki-laki nang halat, arti nang halat tuh nang boleh kawin, dosa hukum. Baharum harum. Oke ya apa aja, baulah awakku aja. Barangan jarek sonaka di ketiak ya Allah. Kada kaciuman luar ya Allah. Waridha bil qut, ujar Sayyid Muhammad Amin Qutbi, ridha dengan pemakan apa adanya. Seadanya. Ma'a zikri al-malikil hayyil ladzi la yamut. Beserta di rumah itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, orang yang hidup nang tidak mati balawasan. Nah, pagawian kita di rumah sembahyang, ya Allah,
wa aqimis salata li dzikri, dan dirikan olehmu akan salat li dzikri, untuk mengingatku, mengingat kebesaranku, ujar Tuhan. Sembahyang nang wajib yaitu 5 waktu, dan sembahyang yang sunat. Kalau sembahyang wajib ya kan, amun kita ada musola, nah sunat muakkad hukumnya berjamaah di musola. Kalah mun parak aja rumah isi langgar. Ini langgarnya bagus benar ya Allah. Aro nang bang sidin, komat sidin, imam sidin juga. Misalnya lah, nang lain kemana? Ada itu tak di dunia ini ada nang gitu. Sidin bang, sidin komat, sidin juga imamnya. Berarti seorang mana aja tak? Makmumnya siapa? Bebinian? Tuha pulang orangnya. Allah. Padahal belum kita telah berjamaah, pasti diterima Allah. Pasti diterima. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam setelah turun perintah kewajiban, sidin terus menerus berjamaah. Bahkan berpesan sidin di akhir-akhir umur sidin, berpesan as-salah, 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 wa ma malakat aimanukum. Pelihara sembahyang, pelihara sembahyang, dan pelihara budak jariah-jariah kamu, ya Rasulullah. Orang akhir zaman misalnya, bah apa sembahyang jar. Asal ingat aja jalan Allah Ta'ala kada apa-apa. Harap pada Nabi kah? Hebat pada Nabi kah? Mun kada bersembahyangan. Mudahan kita di Binuang nih kada danang kada sembahyangnya, mudahannya Allah. Mun sudah ikam sudah balik berakal, wajib mengerjakan sembahyang. Sebab kita hidup di dunia ini adalah ujar Tuhan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali hikmahnya adalah supaya mereka itu beribadah akan daku, ujar Tuhan. Ayo, apa aja kita niat untuk ibadah kepada Allah. Mengabdi kepada Allah, jadi abdi Allah. Jangan abdi manusia, jangan abdi Allah. Menuntut ilmu ini perintah Allah. Nah berarti mengabdi kepada Allah. Menapakahi bini, menapakahi anak, ini perintah Allah. Carilah usaha-usaha nang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dibawa oleh syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan asal pakoleh duit aja. Asal koleh duit aja. Bejual ular narkoba. Ular narkoba aja. Bejual apa? Bejual barang nang najis seperti apa? Narkoba. Atau ular kobra. Kada boleh bejual barang najis, kada boleh. Makanya narkoba ini biar di dalam penjara, tetap berduit juga aja, ujar habar. Itu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengkonsumsi obatnya diharamkan Allah karena memabukkan. Menjual itu pun diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, palarang benar jar. Ujungannya alah gaji pegawai nang dijual narkoba, nang dijual sabu-sabu. Nah,
Ini merusak generasi muda. Banyak pian nang di Martapura itu orang nang mengkonsumsi narkoba. Kasihan masa depannya itu kasihan. Sekolah ampih, berusaha becari ampih, lawan bini bepisahan. Lawan bini bepisahan. Ada kau dipadahi kuitan lagi. Sebab khamar itu, minuman keras itu adalah ummul khaba'is, ibu daripada segala dosa dan kesalahan. Induknya. Mun orang telah minum obat-obatan nang teler tuh, sembahyang kada, lawan kuitan wani. Berapa sudah? 2 sudah ya Allah. Lawan guru dianggapnya teman biasa. Umpat belikit rokok pulang lawan peguruan. Guru belikit rokok atau minta rokok guru. Min rok sabil guru, minta rokok sabilah. Min rok sabil. Ini mapa. Kadada adab lagi, kadada akhlak lagi. Orang nang teler-teler itu. Bahkan mbah sudah masuk penjara, sudah keluar tah, bahasa pulang. Inya sarap-sarapnya tuh nah sudah kadada lagi. Sarap-sarapnya tuh sudah pagat, sudah sarap-sarap tuh. Gara-gara mengkonsumsi yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada aja wadai pisang ya Allah, nang dimakan nyamannya bingka, anggur nang halal. Ini nang konsumsi nang mauk-mauk itu. Di mana mah Anda utak kok. Sedang bokol-kolah sudah. Ku anfusakum wa ahlikum nara, ujar Tuhan, pelihara oleh kamu diri-diri kamu dan seluruh keluarga-keluarga kamu akan api neraka. Sanggupkah kita masuk neraka jahanam? Ada orang kebakaran, kita umpat mengganii, menyimpuni barang-barang tuh panasnya luar biasa. Apalagi neraka jahanam lebih 70 ganda daripada api di dunia. Panasnya luar biasa. Seringan-ringan orang masuk dalam api neraka itu dijulungi sandal, nang sandalnya itu mulai dari batis sampai ke bumbunan menggurak, itu paling ringan. Balum di neraka tuh orang meminum darah, nanah, ganur. Allah, mudahan kita jangan masuk neraka sehari jangan masuk neraka kita. Kada sanggup awak kita masuk neraka jahanam. Orang dalam neraka tuh la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza lafi as-suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu Akbar. Ya kan? La yamutu fiha wa la yahya. Mati kada, hidup kada. Amunnya mati, lenyak-lenyak, ada apa ya Allah. Tapi antara hidup dan mati, dipadahkan mati, dia bergerak. Disiksa nih. Dia dipadahkan hidup, dia lenyak. Nah, la yamutu fiha wala yahya.
Makanannya apa? Buah zakum, buah nang beduri luar biasa. Lah kanya durian tak makan non duri-durinya hakon nih kamu. Nah, itu buah zakum. Nah, oleh sebab itu segala dosa dan kesalahan hendaknya kita sebelum mati bertaubat lebih dahulu. Apa dengaran bertaubat itu? Bercita-cita kada hendak mengulangi lagi gawian nang kada baik. Ya. Kemudian gawian itu baampih kita, itu dengaran bertaubat. Makanya main judi online ya Allah. Pokoknya bang main judi. Mau kawan nukar mobil. Kawan nukar apa lagi misalnya sepeda Honda. Nah halus tuh rame kalau neng lah. Nah sepeda hasil apa misalnya kolehan judi online. Misal. Tulak menghadiri maulid bersepeda Honda itu berpahala lah. Ada karena hasil daripada nang haram. Ibadah nang kita lakukan tidak diberi pahala oleh Allah. Ujar Nabi pernah bersabda, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging nang tumbuh daripada nang haram, maka api neraka lebih pantas dengan dia. Kita nebat tapih bebaju sembahyang tapi hasil duit nang haram kada dapat pahala kita. Uyuh bener tungging sembahyang kada dapat pahala. Nah, makanya orang-orang nang di Hadramaut itu biasanya mementingkan makanan nang halal, pakaian nang halal. Ada nang tuan gurunya bisi baju gamis 2 butingannya. Seumuran 2 buting aja bisi baju. Namun ikam berapa buting bisi baju? Bisi tapih berapa buting? Jadi selama kita di dunia ini, urusan keduniaan itu kekurangan. Urusan akhirat nang diutamakan. Nah, makanya para habaib zuriat Rasulullah itu mengutamakan ilmu pengetahuan agama. Makanan, minuman, pakaian sekedarnya aja orang di sana. Jadi mun hendak batasawuf, ba'adab, coba tulak ke Hadramaut ke Tahrim tahu tak. Maka cuacanya tuh panasnya luar biasa. Hari biasa aja panas benar di sana. Nyaparak aja Mekah, Madinah, Yaman itu kan setanah aja istilahnya. Ada kita Indonesia ini, sugih benar lawan banyu. Mbah, kita aja nih tadi berapa kali hujan, sugih benar kalau lawan banyu. Wa anzala minas sama'i ma'a, ujar Tuhan. Allah lah yang menurunkan hujan air daripada langit. Makanya orang luar negeri itu, orang Eropa, orang Arab kepingin ke Indonesia. Sebab di negara Indonesia ini udaranya sangat sejuk, nyaman, rancak hujan. Di sana setahun paling berapa kali hujan? Bahkan kita kesugihan kita ya kalau mau di pinggir sungai, sampai ke dalam rumah banyu, yaitu banjir. Jadi bekamih nyaman mana dalam rumah. Tapi mun di Binuang ini kada banjir kalau lah kada lah.
Jauh lawan sungai, jauh lawan pantai ya Allah. Mun ulun di Martapura pinggir sungai. Apa? Rancak tuh pang kebanjiran. Bana Pak, sabar. Bilanya kita kawal sabar dapat pahala. Sabar itu termasuk iman. Ujar Rasulullah, al-imanu nisfani. Iman itu ada dua bahagian, nisfus sabri wa nisfus syukri. Separuh daripada nangaran iman itu sebahagiannya adalah sabar, sebahagiannya lagi syukur. Dua gin bisi akhlak sebagaimana akhlaknya Rasulullah, sidin bersifat sabar, sidin bersifat syukur. Rasulullah berdakwah setelah beliau lahir, ya kan, sampai umur beberapa tahun, dakwahnya bil hal ada, dakwah bil maqal ada Rasulullah. Bil hal, sidin umur 8 tahun, Rasulullah sudah membantu kepada keluarga paman sidin Abu Thalib. Bahkan sidin umpat menggembala kambing. Menggembala kambing. Sebab kenapa? Kambing itu ngalih diurusi. Dihirit bemandak, dirimbat bukah. Ya kalau kambing ngalih benar diurusi. Nah, para ambiya wal mursalin banyak nang beinguan kambing. Termasuk Nabi kita lagi kenanak pun pernah juga beinguan kambing. Nah, jadi para peternak bagus sama bisa mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi kada mau menyakiti lawan binatang. Nabi bersifat kasih sayang lawan seluruh makhluk. Mun ikam teh beinguan kambing hari-hari merimbat atau mengacamatai. Dikacamatai kambing. Ditulisi pulang, untung selamat ya. Nah, kambingnya memakan apa? Kata nama orang. Rasulullah diutus sebagai innama bu'istu mu'alliman. Aku diutus sebagai guru. Di hadis lain innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku ini diutus saja Rasulullah untuk menyempurnakan budi pekerti yang luhur, yang mulia. Sebelum datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaman jahiliyah itu apabila ada orang nang beranak melahirkan perempuan, harau anaknya, anak perempuan itu dibunuh, dipatak hidup-hidup. Zamannya zaman jahiliyah. Tapi orang wahini ada juga belum jadi anak gara-gara GBHN gawi beduhulu hanyar nikah. Akhirnya batianan sebulan 2 bulan bayinya digugurkan. Ini ngarannya jahiliyah modern. Belum jadi anak sudah digugurkan. Nang disebut diaborsi. Nah, ini jaga kita anak lelakian, anak babinian, kalau pina mun rasa sedang sudah nikahakan inya kawinakan. Nah, ini zaman handphonean ya Allah. Nyaman bananya berdapatan. Ya kan? Di mana berdapatan di lapangan Murjani Banjarbaru misalnya. Nah, lalu dibawanya ke hotel. Nah, iya am. Nah, jadi anak bini-bini kah, anak laki-laki kah, takuni inya kemana,
Dengan siapa inya, ya kah? Nang kasihan anak bini-bini beciri, punya laki-laki adalah cirinya. Ciri mencis adalah, ada kalau ciri mencis, mun babinian beciri, parutnya begana, ya apa? Nah. Tapi lah munnya kita telah kawa memelihara anak bini-bini bah kita cagarnya ahli surga. Dipelihara bujur-bujur, ditakuni bujur-bujur. Ini nak kada anak sorong dibawa berjalan oleh laki-laki. Itu karakannya tarang bulan, itu karakannya apa? Martabak. Hibung nang umak. Anak sorong makam. Apa? Upahannya apa tadi? Martabak lawan tarang bu. Anak sorong makam lemer kastela. Bujur kada, apalagi dia sampai runtuh gunung, laginya. Ini fakta kenyataan. Orang banyak nang di KUA itulah perceraian. Kenapa? Disebabkan perselingkuhan. Lelakiannya hendak marasai pulang lempeng nang hanyar. Babiniannya hendak marasai pulang pisang ambon. Nah, iya tuh. Kasihan Lesti Kejora. Hah? Kasihan. Sekalinya acting aja ngajar. Acting aja ngajar. Bujuran kah? Udah tahu juga. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin lebih daripada 20 tahun kawin lawan Siti Khadijah Al-Kubra di dalam rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada tumbur, tidak ada daur, akan tetapi harmonis. Kenapa? Sama-sama tolong menolong, sama-sama menyenangkan hati masing-masing. Nah, lebih 20 tahun sidin bakerubut. Nah, bahkan harta benda Siti Khadijah diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah kira-kira ibu-ibu nang membari lawan laki duit. Nah, duit nang bakas dibari laki juga bariakan pulang lawan laki adalah kira-kira udah harapan. Ya kalau malah mana abahnya duitnya lagi jar, mana lagi nah mencari. Ya kalau jual emas, jual ke kalung nah abahnya. Ya kalau ikam hendak nukar napa? Ngali cari. Siti Khadijah lawan Rasulullah luar biasa. Ujar Rasulullah, aku cinta kepada orang yang mencintai Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Nah makanya babinian rajin ya Allah ketujuh membaca manaqib Siti Khadijah. Ya, bilanya mencintai Siti Khadijah berarti mencintai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi merasa berat setelah Siti Khadijah wafat. Kenapa? Kebaikannya luar biasa lawan suami. Rasulullah berakhlak mulia lawan Siti Khadijah. Ada pernah Nabi memberat-beratkan lawan Siti Khadijah.
Bahkan Nabi mau aja bersesapu di rumah, mau aja menjahit di rumah. Kalau baju gamis misalnya carik, ya kalau Rasulullah mau aja menjahit baju gamis, mau aja Rasulullah. Istilah kita ini, suami itu menolongi istri, mau aja babasuh cangkir piring di dapur. Bebinian nih kasihan aja segalanya ya Allah. Amun kada ditulungi, kada dibantu suaminya kasihan. Tak kurus-kurus awaknya. Mbah. Orang menyalai lampu, menghidupi lampu laki, ya kalau menyasar dinding, membuka dinding laki, saling tolong menolong. Itu orang dua laki bini. Apalagi bini misalnya orang pedesaan, bah, ditambahnya benar. Jangan sayangi bini kita. Jaga kesehatan bini kita. Kita juga kalau hendak lawan inya. Mbah. Kita kalau hendak lawan bini. Kenapa jadi diuyuhakan inya, disusahkan. Bahkan zaman bahari nang menyusui anak aja tah diupahakan. Ya Allah. Nang menyusui Nabi kita Muhammad SAW siapa? Waktu beliau lahir? Setelah Ibu Sidin Suwaibatul Aslami. Setelah Suwaibatul Aslamiyah Halimatus Sa'diyah selama 2 tahun menyusui. Bahkan ada yang mengatakan memelihara sampai umur Nabi 4 tahun. Untung Halimah dengan kehadiran Rasulullah SAW di rumah Halimah, maka kehidupannya melimpah ruah. Onta, hemar, ya kalau asalnya ontanya kurus, dengan kehadiran Rasulullah, dengan izin Allah, belamak ontanya. Asalnya nang susu onta kempes, menjadi lamak, menggelegar susunya. Sebab keberkahan daripada Nabi kita Muhammad SAW. Nang bakasnya jarang hujan di kabilah Bani Sa'ad dengan kehadiran Rasulullah. Di Bani Sa'ad turun hujan luar biasa lebatnya. Sehingga kambing, hemar, onta dapat meminum, dapat memakan rumput-rumputan nang hijau. Nah, ini berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan zatiyahnya Rasulullah, dirinya Rasulullah, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pastinya orang nang bersolawat itu mendapat keberkahan dari Allah. Napa ujar syair? An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallu alaihi, akan Nabi Muhammad bersolawat oleh kamu atasnya. Wa yanalul barakah, dan mendapat akan keberkahan kullu man shalla alaihi, setiap orang yang bersolawat ia atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1 solawat 10 rahmat didapat. 1 solawat 10 dosa diampuni. 1 solawat
ditinggikan 10 derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apa sholawatnya? Sholawat tuh banyak. Ada sholawat Ibrahimiyah, nang ada Ibrahimnya bacaannya, itu sholawat paling asal. Kita waktu tahiyat akhir napa membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nah, terutama kita hendak kuringlah baca sholawat Ibrahimiyah ini. Kalau kita membaca sholawat Ibrahimiyah ini, di antara kelebihannya diampuni dosa kita dan kita bersodakoh kepada Nabi kita dan Nabi Allah Ibrahim serta zuriat-zuriat Sidin. Karena benar pahalanya. Sholawat Ibrahimiyah hendak kuring. Rasulullah hendak kuring Sidin berwudu. Kita pun hendak kuring baudu malam kah siang kah bilanya hendak kuring baudu. Bilanya kita mati dalam keadaan waktu tidur, kita mati dalam keadaan beragama Islam. Bilanya orang mati dalam keadaan Islam, berarti dia mati dalam keadaan beriman. Kenapa? Surga lagi. Tapi mun guringnya kada baudu, wallahu a'lam bissawab. Makan malam ganal suap. Mudahan kita kawa baudu kenalah. Hendak guring ini sunnahnya Rasulullah. Kita cinta kalau Rasulullah, yuk gawi diantaranya hendak guring baudu. Mun pian sudah baudu anja mati dalam keadaan guring. Mati dalam keadaan Islam, mati diampuni dosa. Tambah lagi pulang istighfar, hendak guring. Barang aja astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tambah lagi misalnya baca ayatul kursi sekali. Itu ayatul kursi apabila kita membaca ayat kursi lah. Tidak ada antaranya dan orang tersebut kecuali matinya masuk surga. Nah, ayat kursi bacaan mati beriman, bacaan supaya masuk surga adalah ayatul kursi. Jangan di rumah aja bertulisan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dibaca kada, apa sedikit manfaatnya, sedikit faidahnya, tapi kalau dibaca ayatul kursi luar biasa. Di rumah tangga harmonis dan tadi amalan supaya masuk surga. Baca 2 kalimat syahadat hendak guring pulang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mati dalam keadaan Islam, mati dalam keadaan beriman. Mudahan kita semuanyaan mati dalam keadaan Islam, mati dalam keadaan beriman. Sebagaimana doa daripada Habib Ali, wa idza tawaffaitana fatawaffana muslimina mu'minin. Mun pian wafat